Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut stellen ech iech nees en Interview vu fréier vir a menger Rubrik Retro hei an der Sendung Lëtzebuergesch léieren. Jo, also dat ass e Clip vun rtl aus dem Joer 2001. Februar, mee ech weess elo net méi genee wat fir en Dag, an dat war mäin aller aller éischten Interview fir rtl. Dauert net ganz laang, mee egal, do war ech ganz houfreg drop. Deemools war dat eppes ganz Spezielles, wann een op rtl an enger Sendung war an och nach am Owesjournal. An ech weess, meng Bom huet deemools nach gelieft an si war och ganz houfreg, ganz frou, datt dat endlech geklappt huet. An ech hat och gemengt, datt dat elo esou géing weidergoen. Awer bon, et huet sech net grad esou entwéckelt, wéi ech mer dat deemools virgestallt oder erhofft hunn. Mir stellen an dëser klenger Sequenz dann déi Broschür Eng kleng Hëllef fir Lëtzebuergesch ze schreiwen vir. An d'Auteure vun där Broschür, dat sinn d'Häre Josy Braun, Otto Neuens, Pierre Reding, François Schanen a Georges Wirtgen an och ech selwer. Déi Broschür ass am Januar 2001 erauskomm. Dofir mengen ech, datt deen Interview hei oder dee klenge Reportage vum Februar misst sinn, Februar 2001, op alle Fall 2001. An ech weess och nach, deemools wou mer un där Broschür geschafft hunn, also am Joer 2000, do war de 25. Juli, do war eng Reunioun a während der Reunioun ass d'Concorde erofgefall. Jo, dat sinn elo 20 Joer hier. An jo, deemools konnt natierlech och kee wëssen, datt dann 20 Joer dono oder 19 Joer dono Lëtzebuerg e Risikoland géif ginn mat deem ganze Coronavirus. Sou ännere sech d'Zäiten. Kucke mer eis dee kuerzen Extrait un. Ee Momentchen, ech maan hei de Logo aus. Sou, an dann starten ech. Zréck an d'Land dann. Eng kleng Hëllef fir Lëtzebuergesch ze schreiwen, sou ass eng Broschür iwwerschriwwen, déi elo am Kader vum europäesche Joer vun de Sproochen erauskomm ass. Si gouf haut am Educatiounsministère virgestallt a versteet sech als eng nëtzlech Stäip fir all déi, déi eis Sprooch einfach nëmme richteg a korrekt wëlle schreiwen. De Carlo Weber mat e puer Detailer. 80.000 Exemplairen vun där Broschür si gedréckt ginn, déi gratis verdeelt ginn an déi een op Ufro vu muer un am Erzéiungsministère bestelle kann. An éischter Linn gëtt déi Publikatioun am Primaire an am Secondaire verdeelt. D'Lëtzebuerger Orthografie ass duerch e groussherzoglecht Reglement vun 99 reforméiert ginn. Déi lëtzebuergesch Schreifweis seet dem Eenzelen net, wéi e soll schwätzen, mee jee nodeem wéi en sech ausdréckt, besteet eng fest Reegel, wéi et geschriwwe gëtt. An ech Schantje soen, dat ass en aalt franséischt Wuert, dat ass awer scho laang am Lëtzebuergeschen agebiergert. Mee een, dee wëllt Chantier soen, dat ass guer kee Problem. Schantjen ass ganz schéin, genau beispillsweis wéi Klautjen. Do weess och net méi onbedéngt jiddereen, datt dat vu Cloutier kënnt. Mee zu Biissen ass nach eng Klauterches, da gesi mer, wat et ass. Ech menge mir wieren déi allerleschten, dat wier och Blödsinn, fir dat ze maachen. Mir kënnen net virschreiwen, Dir musst esou an esou schwätzen. An deem klengen Territoire vu Lëtzebuerg, do ginn et bestëmmt iwwer 100 Ënnerdialekter. Heiansdo fanne mer ënnerschiddlech Dialekter an enger Gemeng, vun Duerf zu Duerf. Dofir wier et och schued, wann déi Variatioun géing verluer gon. Déi reforméiert Schreifweis erlaabt jiddwerengem, an deem Dialekt ze schreiwen, deen hie schwätzt. Mee mir brauchen, esou wéi an Däitschland das Hochdeutsche, brauche mir och eng allgemeng Lëtzebuerger Ëmgangssprooch. Dat huet de Robert Bourg scho gefuerdert an och gedeeft, eng Koiné. Dat ass ongeféier den Uelzechtdall zwëschen Dummeldeng a Miersch. Dat ass dat allgemengt Lëtzebuergesch. Awer doriwwer eraus hu mir esou vill flott Ënnerdialekter an déi sollen erhale bleiwen an d'Schreifweis seet, wéi och déi geschriwwe ginn. Nei derbäi kënnt de sougenannte Spellchecker, wann der wëllt eng Verbesserungsmaschinn fir korrekt Lëtzebuergesch ze schreiwen. Dëse Projet ass am Juni 2000 op Initiativ vum Conseil permanent fir d'Lëtzebuerger Sprooch ugelaf an ass gedroe vum Educatiouns a vum Héichschoulministère. Et handelt sech ëm e Prototyp, deen iwwer den Internetsite crpgl. Lu, Cortina z'kréien ass. Am Spellchecker sinn lo 50.000 Wierder. Et sinn der nach 19.000, déi ech nach muss verbesseren. Mee dat geet dann nach ëmmer net duer, well zum Beispill am Däitschen, do schafft de Spellchecker mat mindestens 200.000 Wierder, Eenzelwierder. Der gesitt, do bleift nach ganz vill Aarbecht iwwereg. Et wäert also nach eng Zäitchen dauere bis all Interesséierten vun där Verbesserungsmaschinn ka profitéieren. Um Enn just nach eng kuerz Notiz aus dem Sport vum Tennis. Voilà, klenge Flashback. Dat ware meng 50 Sekonne Fame. Wat soll ech soen? Ech maache lo net de Bilan. Jo, 2019, am November 2019 meng ech, gouf dann d'Schreifweis nees bësse geännert. An jo, dat si lo 19 Joer hier, esou vergeet d'Zäit. An jo, de Josy Braun, deen ass leider net méi ënnert eis. Den ass, steet hei, wéini ass en, hei steet 2012 ass hie scho gestuerwen, 2012, jo. Ja, Tempus fugit. An dat war eben dann och déi éischte Kéier, dass d'Land gewuer gouf, datt mer un engem Spellchecker géinge schaffen, eng Verbesserungsmaschinn. An ech hat wierklech, wierklech domadder gerechent, datt dat géing weider esou goe mat der Computerlinguistik, datt eventuell nom Spellchecker e Grammarchecker géing entwéckelt ginn, Online-Grammaire an esou weider. Mee jo, méi dozou vläicht eng aner Kéier an anere Reportagen. Op alle Fall e grousse Merci och nach eng Kéier un d'Equipe, d'Informatiker vun deemools, den Här Musel, de Yannick Durand, de Johannes Kiel, ech mengen et hunn der nach dru geschafft, sorry ech weess d'Nimm elo net méi all. An mär ass et drëms gaangen als Linguist ebe fir ze beweisen, datt och eis Sprooch e Spellchecker kann entwéckelen. Also datt mer Reegelen hunn, déi vläicht elo net jiddwerengem gefalen, mee dat ass eng aner Geschicht. Mee et ass duerchaus méiglech och fir eis Sprooch dann esou eng Verbesserungsmaschinn ze entwéckelen. Wat dono alles geschitt ass, ass natierlech ze bedaueren. Ech hätt nimools domadder gerechent, datt dee Projet géing fale gelooss ginn. Mee esou kann ee sech ieren. Dono hunn ech nach de Microsoft. Projet geleet, loosse mer soen. Ech hu gehollef déi verschidde Programmer vu Microsoft Office op Lëtzebuergesch ze iwwersetzen, mat engem Iwwersetzungsteam vu Meetings ënnert der Kontroll mam CPLL an deemools huet den CRP Gabriel Lippmann d'Informatiker gestallt an dat war mäin éischten Job. An doduercher, dass dat alles iwwersetzt gouf, huet Microsoft eis dunn erlaabt, de Spellchecker an de Microsoft Word ze implementéieren. Wahnsinn. Okay. Ech soen Iech äh, Merci äh, fir Är Opmierksamkeet. Ech hoffen, et huet Iech e bësse gefall. An dann weisen ech Iech nach zum Schluss, wéi gewinnt, meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, sinn och op Facebook, op YouTube a meng Bicher Verbenttabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch, mat deenen ech normalerweis dës Sendunge preparéieren. Ähm, ja, déi Bicher, déi gouf et deemools nach net. Ech soen iech dann au revoir, bis hoffentlech geschwënn. Äddi.